hore lekgotla ka mohau le sa tsebe kgotso le botsitso ho fihlela mona teboho ya ka e toba hore ditho tsohle tsa lekgotla methating yohle ya lekgotla lena. Kgotso ke mohlodi wa katleho, mme ha ho pota DC ha e ka tswela pele ka kgotso ena, ha ho lekgotla la dipolotiki Lesotho mona le tla tseba hore ema ka pele e le ka parlamenteng e le ka ntle ho parlamente ya Lesotho. Ke kokota pelong tsa lona hore le ke le lekole ditsela tsa lona ka matla a maholo, mme le ke le lekane hoba e mong le e mong wa lona wa habo wa mofeti lehlolo le lenyora la moya wa ditulo le etse nnete ka lerata, mme le hole dinthong tsohle badisi. Le tsebe hore re ke ke ra ba baruti kaofela a le phuthela ka lebaka leo le nehelane le ho sielana sebaka. Bulela e seng fela ka maleme a lona, empa ka diketso tsa lona hore le rata lekgotla lena, le a le boulella, le a le sireletsa, mme le etse jwalo le supa hore ha se fela hore le ipatlela ditulo le botumo ba lona ka moo ba lona, le ke le phehelle nnete ho loka kgotso le bonngwe ka mehla. Nnete setjhaba ha o le jwalo. Re tswa kae? Re tsamaile tsela e jwang? Re hokae? Re habile hokae? Ke tsona dipotso tseo re lokelang ho ikokotlela ka tsona ka mehla tshebetsong tsena, e le hore re se lahlehelwe ke tsela. Re tswa hokae? Re lesika la mahatammoho, lehlomela la boitseko, qomo tsa mothehi wa Kongrese Lesotho Naledi Jokorathi. Re tswetswe ka moya ke mothehi mookamedi wa lekgotla lena le Brighton Mosisili, Tau ya Thabo. Re dumela pusong ya setjhaba. Re dumela kgotsong, kopanong, bolokoloing ba setjhaba sa Basotho. Re dumela kgodisong ya moruo le phedisong ya bofuma. Re dumela phedisong ya kgatello ya basadi le batjha mesebetsing, pusong le karolo ya moruo. Re dumela twantshong ya bobodu mosebeletsing ba setjhaba. Re dumela ntlafatsong ya basebetsi le mekgatlo ya bona. Re dumela ntlafatsong ya thuto, mekgahlelong yohle le ho akofisa kanetso ya yona ho batho bohle ka ho fedisa ditefiso tse etswang ke batswadi, school fees. Re dumela tabeng ya ho lwantsha kgapo ya naha ya Basotho le kahelo ya yona ke batjhaba. Re dumela ho kopano ya Afrika. Re dumela ho tsamaya ka bolokolohi wa setjhaba le thepa madimong a dinaha tsohle tsa Afrika.
ao le jwang re tsamaile tsela e jwang ho fihlela moo ho tloha ho mothehi wa Congress Lesotho mona mohlomphehi Tate Tsukrese ho tla ho mohlomphehi mothehi le mookamedi wa lekgotla la DC Tate Bright Sisili ho tla kajeno ho semate sa rona Palesi ya Matlo sena e ba boima haholo ka nako eo re leng pusong le ka nako ya dikgetho hobane dira tsa Lesotho di re kopanya le baditjhaba hore jwale nnete setjhaba ha o le jwalo le ha o le jwalo re leboha Modimo le setjhaba sa Basotho hobane se ema le rona diqholotso tsena tsa tumelo ya sehatammoho ho sa natsehe hore na ya boetapele ke mang ha fela a tshwere tsela ya sehatammoho dira tsa mahatammoho di tswang kudu mme di re etsetsa ntwa ya dihlobelelo ka nako e nngwe re hlola sena ka nako e nngwe se ra ebe se a hlola ke nnete taba ena nnete setjhaba ha o le jwalo re hokae kajeno re matsohong a basedi ka ha re le ka bohanyetsi le setelele le selele komiti e kgolo empa le llele rona le bana ba rona le naha ya habo rona ka ha naha ena e wetse ke koduwa ya puso ya bahudi ba tlang ho tshebeletsa e seng ho sebeletsa setjhaba sena se kgolwana dimahetleng bona ditheko tsa dijo ka moo di phahameng ka teng bona ditjeo tsa ditefiso dikolong bona mofela wa mesebetsi le ho qepha wa yona naha ka bophara re kenyeletsa le ka difemeng boshodu ba diphoofolo tshotleho ya Basotho naheng ya South Africa ho pharadiswa hwa bana ba Basotho mesebetsing hobane ba sa kgetheleng mmuso o ditulong ka moo beng ba teng ba buang ka teng ho tetema le ho reketsa hwa temo naheng ena ho kgethollwa hwa kabo ya dihlahiswa dikolong tse phahameng ka ha jwale ho lo mpha leano la hore ho tla thuswa ho ya ka moo ba hlahlobang ba tla fumana ka teng bana ba hlokang fela ha ho ne ba disitse ntse re ngwane mong le mong wa Mosotho thuto ya hae
setšhaba a bua ge habile ka madisi a eso mosotho o re thaka leso ha gagwe ema ka maoto ge ka lle senna le sona se sa ge be thaka ngwaga ya dilemele ge be botho ba bana bao ba setswapele ema ka maoto le ahe le kgutla le hodise le kopane le kgutla lena ge rute ka tumelo ya congress ge jale moya wa kgotso le kopane ge ahe mathata matšhabeng ge be karolo ya tharollo ya mathata a setšhaba sa Basotho se kopaneng se dumelang go Modimo se itšadileng ka mesebetsi ya sona se itlhagisetsang se monang bokgoni se senang kgethollo mesebetsing le bosebeletsing ba setšhaba se lwanelang kgotso ka nako tsohle ge ahe disi e amanang hantle le mekgahlelo yohle ya setšhaba ge ahe disi e tlang go tlola lekgetho mabatoweng gobane setšhaba se kgahlilwe ke tsela ya tshebetso ya lekgotla lena nnete setšhaba a bua e le go matlafatsa lekgotla re tla boela re kitimela ka matla a magolo matsholong ao aga le go hodisa botho ba lekgotla le matsholo ao e le a kang bo hashtag hodisadisi hashtag rata wa heno jwalo ka ha o ithata re tla matlafatsa thuto ka molao wa motheo le tsamaiso mekgwa le meetlo ya lekgotla la mahatammoho re tla matlafatsa dithupelo ka boetapele le dithupelo ka tharollo ya dikgang le dikgohlano re tla matlafatsa dithupelo tabeng ya kgwebo tse nyenyane le ho thusetsa moo ka kgonang teng hore le iqalle dikgwebo tse nyane hobane sehatammoho ke boitjaro re tla matlafatsa re tswele pele ka program ya bommabotle ba DC re fane ka thuto ya ho kganna koloi ho dibini tsena tsa lekgotla mme ho patala DC ho sa patale tsona bommabotle ba lekgotla ka mokgwa o tshwanang re tla tswela pele le bona hore le bona ba rutwe ho kganna koloi barwetsana ba difolaga ba lekgotla la DC ba tla titimela motikong o batlang ho rutwa le bona tlasa kamoso le tataiso ya ofisi ya Mmoelelo le Ramatoro re tla tjhakela re hlahlole re matlafatse maano a ho arabela mathata le diqholotso tsa setjhaba ha re le pusong le ha re se pusong e leng DC developmental policies re tla boela re tswela pele ho hlahloba lengolo la motheo le lekgotla ka sepheo sa ho matlafatsa tsamaiso le ho tiisa metso ya puso ya setjhaba ka setjhaba ka hara lekgotla re qadile ka 2019 re kgannela moo re tlang ho phetha taba ena ya tlhahlobo le tlhopho botjha ka lengolo leno la motheo nnete setjhaba a o bua ha re tswa sebokeng sena re tobana le dikgetho tsa puso ya dibaka a re lo hapa dikgetho tseo bahlomphehi ha ke dumele hore setjhaba sena se ka boela sa kgetha lefu ho ena ho kgetha motheo ha ke dumele hohang hore taba eo e ka boela ya etsahala Basotho ba rata ntho tse ntjha jwalo ka ha taba ya Thaba a ne a supa mme di ba phoqa ka metso o na ile ka mantswe a thata ke rata ho
Chocho wanaua wakipigwa. Setšhaba sana sa ithibaditse ke ntse ke se lemosa ke se tswela molemo ke le mabele a tlaleng a bofe ka mathabisane jale kajeno ba bonwa ka dikgama ga kolo se bulwa tjena o thata go phethagatsa tshepiso puso ena le teng a kae madi a basebetsi ba difela le meputso ya dikete tse nne metšhini ena eo ba itseng ba na le yona ya tokiso ya ditsela e kae jwale ga e ka re tsela di senyehileng metse le metsaneng ya gabo lona batlhophedi dipatala tsa ditshebeletso tsa bophelo di tswa go kae di balwa ke hore le setjhaba se se patala ke tlile ditsi tsa bophelo o so tla aja ba na le tjhelete fela morao tjena Basotho ba paladiswa ke naheng ya South Africa bana ba tswile dikolo ke boima ba school fees mme dititjhere di a haella dikolong empa mmuso o laetse hore kgiro ya tsona le tsa bahlanka e emiswe mekoloto ya ditjhelete tsa bahwebi bahlanka ba mmuso dititjhere le baoki le ba ditshebeletso tsa bophelo metseng e tla lejwa ho ya ka tshepiso ena ya matsatsi a lekgolo hoba jwale le hona fedi le sotlela maqheku ka ho ba patala ka ditselana le mekgwa e sokodisang moo ba ka tsebang ho elwa ka diphalana ke bana ba bona ka dikokeletso pele dipolao tsa batho le boshodu ba diphoofolo di tswela pele jwang sefofane sa phallelo se le teng le ha se teng ka kgorwana tsa matsa bosebeletsi ba setjhaba sona sefofane seo fela batho ba inkela diphoofolo letsatsi ka letsatsi ba bang ba bolao dipolao tsa batho boshodu ba diphoofolo bo tswela pele ka matla jwalo ka eka ha hona letho le etsahetseng morero o moholo wa naha ya Lesotho wa Tlhokomotjha e se se phethahetseng kabo ya mantlha pusong ena hobane kgwedi tse tharo di fetile ba thotse ka tsona ditaba tseno sebakeng ba hira ba nyaola ha ka taba tse ding Tlhokomotjha e ne e etsetswa hore o se ke wa iswa dipolotiki ka kgwebong ya bahlanka ba setjhaba ha ba tshwanela ho qala ka yona ba ikonka jwale ba kena ka hara setjhaba ka mona ba kena ka hara makala ba halele setjhaba ha o bua puso ha se kudi mabele a tlaleng ha bo hloka ho thusa ke ile ke lemosa setjhaba empa sa hana ho utlwa ho jwang kajeno empa le tlhokomelo ya hore ka hara matsatsi a lekgolo mmuso wa Bafutla le boetse ka hore le ka hore ha ho mokgwa o tswalehile sefofane sa hana ho phahama ke a thetha batlhophedi Falibehang Madisi baruti ba bohata batheetsi le
se ke la inela dithomo le ditaelo tsa batho ba fumanelang nnete. Ha ke hloke le silafale dipelo le matswalo, ebe le bolela ka molomo hore le rata lekgolo, empa le na tse ka diketso tsa lona tse fodisang lekgotla botsitso le seriti. Nnete setjhaba ha o le jwalo. Dipolotiki tsa leshano re le lekgotla re lwantsha dipolotiki tsa mahlale tsa lehloyo le leshano ka nako tsohle. Re hloka re hlodisaneng ka maano a matlafatsang bophelo ba setjhaba, a ntlafatsang setjhaba, re le makgotla, mekga, dithala le matsholo a dipolotiki.
senya lekgolo, ka ho senya seriti sa lona, ka ho senya ba bang ba habo bona. Dipolotiki tseo ha di a nepahala. Ke ka hoo re ba mahatammoho re re motho wa kgothaletswa ha a ikete. Empa jwale le nka maqulwana le a bua ebe le a roma ka hare ho setjhaba ka mona ho senya lekgotla. Ha re feta seboka sena le qeta ho ba qabanya, tlabe le betse le ba shebelletse fela ha ho tla le sena. Jwale le ile la kenya letsoho tabeng ya ho le itlwisa ha re tla re shebile kgetho ya komiti eo. Swabisang diba Mahatama, le tshware seboka sa kgotso, melekgethe ka kgotso, le tsweta haholo ena, le kopane ho feta pele, le ntjhafetse, le matlafetse. Nnete setjhaba ha ho jwalo. Modimo wa kgotso o be le lone Madisi ohle, mme le sebetse ka kgotso, ka mamellano, le boulelle seriti sa lekgotla la habo lona. Lekgotla lena le tsitsitse jwalo ka le supile ho feta makgotla ohle a dipolotiki a maholo naheng ena ya Lesotho. Tshepo ya setjhaba sa Basotho ko DC e ka tseba ho tsitsisa puso ya naha ena. E tswe yona e setse hole Madisi a matla. Ka lebaka leo tiisetsang hore puso eo mme le matlafatse lekgotla la habo lona. Bohlale ke hore le babane le boulelle botsitso boo re nang le bona, hobane bo tla le tswela mosola. Hoba botsitso boo bona matla le pholo ya rona re le lekgotla. Ha le kenya kgethong, le kgethe ditho tsa lekgotla ka makgabane a tsona le ka boiphihlelo ba tsona, e seng ka ho mamela ditholetsana tse ntseng di matha ka hara lona, di bua ka e mong kgahlano le e mong. Le iphe sebaka sa ho ba phethola e le lona, le batuwang ka lebatowa. Jwale e be le re tla kgetha eng? Mme ke se ho ba le hlwelile yane e mong ke le diisi. Ha hona eo o benyang ha emetse dikgetho ho feta e mong. Ha se sebe ho emela dikgetho, ha se sebe ho qothisang, empa ke ho fa seboka monyetla wa hore se hlahlobe, jwale se fane banna le basadi ba tla jala lekgotla lena, ba le kopana, ba kekeng ba ipatlela melemo e le bona, ba kekeng ba ipatlela motumo e le bona, empa ba tla batlela lekgotla botumo le kgolo le bonngwe. Ke sona seo le lekanang ho se alosa mahatammoho a heso. Makgabane ao a thehelle teng, e seng